Iko naibaigadi omo tamo bwthai, norok o bwthaino sidi sini baikha. Onek bosor pore, onek din pore ang o bwthaino nukha. Para rogo bo no se nukliya bwle omo komor de thangbaikha chini oro rogo. Bahai bojani tini chini nogo ang o bwthaino nugwi rikha. Oro jami khangna hin phaima se do, obo jami buphango se. Norok bwlai nugwi sini no mankha na. Jami buphango o thano achaijak ang nukha do. Nukma balok kha ta kwchwngjak. Haiphano amtwi jat thai yana hin tong ta, mane amtwi buphango thainwi jat bwthai amtwi yana hin tong. Amo se amtwi khe thaijak nugwi riwi ang tini hamjak sukha na hala. Bwthai thai drop siko obo wswng sukya kho. Ayang saka rogo bo tongo. Phatwi hai wngwi tongo na bwlai. Hwnkha hwnkhe ko oro bo tongo kaisa thaijak, omo bo bwlai bai se huijak twi wngwi tongo do. Ang tini bwlai norwi rwui se nugo obono nahala. Obo khe wngkha na ta. Agi cherai phuru rogo nana song bai khagwi chalai ma se. O bwthaino khagwi chalaio ta, bwthai rwgwi sombai thokjak sugo ang abono abo se muitu mansio.